Selamat malam, Sobat Bojot. Kita lagi syuting rada jauhan dikit nih. Sampai muntah tiga kali naik mobil. Gila nggak? Ya, doain biar berkah ya channel kami ya. Oke, Bojot TV. Wata. Oke. Lompat bego. Refleks lu itu. Mau naik ke genteng. Mau genteng ya. Ini parah nih, parah nih. Biarin. Gue ngecek sini dulu ya. Ya udah iya, sudah. Dasar lu muka ganteng. Eh, deh lupa gua. Mantap. Lagi babas. Temen-temen. Batang. Gak ada kayak begitu dah. Jangan, jangan gitu. Jangan cuma begini ya ampun. Ini tangga kemana? Kita bikinin kopi. Ngabur. Di sini aja. Di sini aja. Di sini aja. Pagi bapak. Di sini. Hajar. Nanti mereka berempat. Pagi-pagi dia udah dapet duit dari si Pacet, suruh beli ayam, gua kantongin ah. Ayam mah ntar pagi, ntar mak. Ntar pagi. Itu lancar banget. Itu udah main belum ya? Udah. 3, 2, 1. Bentar, bentar. 3, 2, 1 main. Pak Haji Babas, nih tangganya saya udah kasih. Mana duitnya upah tangga? Ya ntar dulu sekalian. Ganti gentengnya pecah. Kalian kerjaan sekalian ya mau duit enggak? Ya udah, sekarang kita naik dah. Ayo ente yang naik dah. Iya ya, Hati-hati. Hati-hati ya. Iya ya. Itu kalau kerja sekalian jangan setengah-setengah. Ntar gua bayarnya setengah. Nah, kalau Bye bye. Naik dulu. Atuh. Tunggu. Main lawannya kontainer. Angkot. Astagfirullahaladzim. Oke dah. Ayam dari mana ini ya mama? Kayak boleh nyolong sono. Eh, gua keceplosan. Haji Mama ngapa ini? Haji Mama. Haji, ah, kok pajaknya ke lu? 3, 2, 1, main. Pokoknya gua mau ajakin mak. Ada. Eh, mancung. Aku Masih berani? Wani. Dibilang nggak berantemnya ngadepnya ke sini. Oh iya. Gara-gara Haji Babas. Haji Mama ngapa ini? Rupanya. Jenguk. Iya. Lu sih belum. Iya. Jalan gua gigi gua. Lah, Haji Mama ngapa ya? Gemuk. Oh, Haji Mama. Iya. Mama. Haji Mama. Siapa yang jatuh, dia kalah. Siapa? Boleh. Gak mau. Kayak di TV-TV gitu tuh. Ayam mama tetap laki. Iya. Ini gue mau bawa puskesmas, mumpung belum tutup. Udah, urusin sono. Udah, nunggu. Gua samperin ah. Ibu gue gua. Gue tajam itu. Tahu, wah ayam mah ntar malam. Set deh. Ayam mah ntar gue cari. Iya, ntar. Aduh. Ini Aduh. Ih, kan gini asik. Kan gua keprakan dua kali. Iya. Kan keprak satu, dua, Untuk balik. balik. Gitu ya. Yang ngeprak siapa tuh? Ya, gue tenang. Ingat, gebrakan yang kedua. Iya. Geprak satu, geprak dua. Satu, Iya. dua, Iya. udah, ya. Berarti gua dua kali geprak gitu ya? Dua kali. Gebrakan kedua baru lu nimbul nenggakin. Ini kagak usah nyelap. Sahut kan, ini kan. Ini nih, tuh, gini nih, tuh. Iya. Wah. Wah. Ojo TV.